Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the afternoon session. And we will have two more sessions for this afternoon. And I would like to invite our moderator and speakers for this session. Our first speaker, Pangeran Dr. Haja Nur Hairi binti Pangeran Haji Hashim, Director of the Halal Tayyiban Research Center, University Islam Sultan Sharif Ali, Brunei Darussalam. She will be covering the topic of soft powering halal industry in Brunei, opportunity and challenges. Our second speaker, Mr. Syed Atiq Al Hassan, Founding Director of Halal Expo Australia, will be speaking on the topic of Muslim millennials, technological challenges and promoting halal lifestyle. And introducing our moderator for this session, Dr. Hendrati Dwi Mulyangningsi, Research Synergy Foundation and Universitas Islam Bandung, Indonesia. Dr. Hendraji is the chairperson and founder of the Research Synergy Foundation that has shown great commitment on creating global network and research ecosystem and has made her as the nominee of Impactful Leadership Award from Tolberg Foundation, Sweden in 2019. Please welcome to this session. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ladies and gentlemen, very good afternoons. We really glad that we are here to meet our honorable speaker here. We have Ibu Pangeran Dr. Hajah Nur Hairiah binti Pangeran Haji Hashim, and also we have Professor Mr. Syed. I'm sorry. We have Mr. Syed Atiq Al Hassan from Australia, the founding directors of Australia's largest multicultural Eid celebrations. Okay, so we will start now. We will start from Dr. Hajah Nur Hairiah. I would like to introduce Professor Dr. Hajah Nur Hairiah. This comes from University Brunei Darussalam. University Islam Sultan Sharif Ali, Brunei Darussalam, and she's now as assistant professors, and then also her positions in Brunei Darussalam is directors of Halalan Tayyiban's research centers. There are many of awards and also publications that has already been done by Hajah Nur Hairiah in regarding with the halals and also regarding with some kind of educations. Okay, so for further ado, we would like to invite Ibu Dr. Hajah Nur Hairiah. Time is yours. So what is this? Okay. Okay, thank you, Dr. Hendranti, Madam Moderator, and also Honorable Speaker, Mr. Syed.
Adik Saidul Hassan, respected Director of Institute Halal, Professor Vinay Dahlan. Sorry, Prof. Because this is my first time meeting you. Alhamdulillah, I'm so happy to meet you. Alhamdulillah. All right. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon. First of all, syukur alhamdulillah, I'm very grateful to be one of the invited speaker in this meaningful event, Thailand Halal Assembly 2022. And I'm representing Brunei Darussalam from Halal Taiban Research Center, UNISA, University Islam Sultan Sharif Ali, inshallah. We'll be presenting a topic on soft powering of halal industry in Brunei Darussalam, opportunities and challenges. Why I choose this topic? I believe this team has got its own soft power to attract me to present this topic. And why this topic is very important for today's conference, I believe it has a significant value in terms of inspiring all of us, including Brunei halal industry players and stakeholders, to better understand their organization's strategic initiatives. All right. My presentation is to address the main objective. It's going to be simple. My presentation is going to be simple. The main objective is to study and to identify and analyze the inputs received from the halal industry players and relevant stakeholders regarding the opportunities and challenges. This is the outline of my presentation, inshallah. So, when I look into the theme of this conference, I actually do a little bit study in a very short period, the meaning of soft power. Soft power was first coined in 1990 by Harvard professor Joseph Nye. Nye used the term to describe the ability of a country to attract global audience for prosperity, security, and international influence. So Nye drawn from a range of different sources and structure into 6 categories, which each category functioning as a sub-index with its own individual score and 6 sub-indices, which is government, engagement, culture, education, and enterprise, and also digital. Okay. All right. Sorry, where I put my paper. So this diagram actually showing to us on how these top countries, all right, the top countries across global, where the soft powering identifying the strengths and weaknesses across the factors that contribute to a nation's soft power. For example, we can see here United States rank as first, and then UK at the second, and so on. Where is it? I forget. Okay. All right. So now let us see for the ASEAN countries. We all know that ASEAN is a driving force for economic prosperity, progress. We can see globally, all eyes are now on ASEAN. The favorable geography of Southeast Asia in the middle of the flourishing Asia
and between India and Indian Ocean and the Pacific Ocean has heightened expectation. So presently, many of the ASEAN member states are among the fastest growing economies in the world. So now ASEAN is leading destination for foreign direct investment. All right? While the implementations of ASEAN economic integration may not be fast enough, but the good news is ASEAN ability to strengthen the rules-based culture, inclusive growth, and peaceful cooperation. So let us see the ASEAN soft power top 10. So among the 10 ASEAN countries, I'm just focusing on the ASEAN countries, which got ranked in Global Index in 2018 as top 10 soft power, as seen in the slides, which is after Singapore, Thailand, and Malaysia, put in the next best performance of ASEAN countries. All right, Singapore in the third place, because of the high-tech cities that continues to top in the enterprise sub-index and widely considered the ASEAN financial hub of the choice due to its favorable business condition. While Thailand, because of its performance, best performance in the government, education, and digital sub-indices. Malaysia and Indonesia and Philippines. Malaysia, the best in the government. Indonesia and Philippines was ranked 9th and 10th. Okay. Now, as an ASEAN member, Brunei will always proud of other ASEAN members' achievement. Become top 10 in Asia soft power. Okay. And one thing, ASEAN member states have demonstrated their ingenuity to stay relevant by hanging together. This is what we can see about ASEAN countries. So ASEAN survives through the leaders' clever use of its geography, soft power, and promise of shared regional progress. But Brunei was not in the list, but still it is not wrong for us to learn from the achievement of our fellow ASEAN countries that have been successful reaching this stage. Then Brunei is not wrong to strive towards that, even if in a slow motions. So since this topic on soft power has not been carried out by any researcher from Brunei, particularly on halal industry sector, so we have tried to explore one out of 6 major categories drawn and structured by NI, which is enterprises. So we will focusing on the halal food and tourism sector in Brunei. Why we choose enterprises? Because the soft power of a country is constituted primarily by economic elements, and also enterprises is one of the most concentrated form of the expression of the culture and economic activities. So in Brunei visions towards sustainable growth and increase in the number of tourists that will contribute significantly to the growth of tourism-related economic activities. Brunei, with its strategic plan and huge effort, meet with the stakeholders, such as cooperation between ministries, Ministry of Prime Resources and Tourism, Ministry of Foreign Affairs and Trade, and Ministry of Home Affairs, as well as other cooperation and travel agents. And with these visions, the Tourism Development Department has identified a number of potential tourism products through key initiatives to develop and contribute to the growth and diversifications of the country economy
with the emphasis of the strengthening tourism products in the country, which is primary products, including tour packages which offers tourist destination in the form of ecotourism and ethnic culture of the Temburong community, emerging products, which is beaches, recreational park, and activity-based product, which cruise, sport tourism, economics tourism, culture, and community-based. But the most important thing, these products should be integrated with Islamic-based value. But alhamdulillah, Brunei is conducting their Islamic-based value campaign, and it is supported by every ministries, alhamdulillah. So I'm just showing that these, some of the international tourist air arrival from the top 10 countries to Brunei, while the other slides also showing the activities of tourists in Brunei. Other than that, Brunei encouraged more hotels and restaurants to serve Bruneian cuisines in a more sophisticated and innovative manner, also encouraged to improve on the taste and elevate the presentation of Bruneian dishes to be served as part of fine dining experience. All this is to provide a unique Bruneian gastronomical experience to visitors from outside Brunei, but also to within Brunei. All right. As a country that upholds the Islamic religion and the Sharia law, the government plays an important role in ensuring that all foods and beverages distributed, sold in the markets are guaranteed of its halalness. Therefore, the government has introduced two legislation known as Halal Meat Act, Chapter 183, and Halal Certification and Halal Label Order 2005. So these two legislations were the most important mechanism for dealing with halal matters in Brunei, and they are based on the source of Sharia law, aiming for more systematic administrations of Muslim affairs relating to halal certification and further protections of their maslahah, protecting their benefits. Brunei has adopted relatively a more stringent approach through centralized halal law. Apart from this, Public Health Food Act, Chapter 182, and Wholesome Meat Order 2011 also play a role in controlling food safety and quality. Brunei introduced the Halal Certificate and Halal Label Order in 2005, although the Halal Meat Act, Chapter 183, was passed since 1999. By 2007, Standard for Halal Food, PBD 2427, 2007 was introduced, and 10 years later, an amendment to the Halal Certificate and Halal Label Order in 2017 was made it compulsory for all food and beverages producers, suppliers to obtain the Halal certification. So in Brunei, halal certification is issued and controlled by the Brunei Islamic Religious Council, MOEB, under the Ministry of Religious Affairs. Meanwhile, the Halal Food Control Division under the Ministry of Religious Affairs is responsible for the enforcement of Halal Meat Act Chapter 183 and its regulation, and the Halal Certification and Halal Label Order 2005. All restaurant and food manufacturers catering to the Muslim community are required to obtain a halal certification under this order. The Majlis, or the Council, on behalf of and under the authority of His Majesty as head of the religion of Brunei Darussalam, aid and advise His Majesty on all matters relating to the religion of Brunei Darussalam. His Majesty the Sultan of Brunei Darussalam repeatedly asserted the control of halal products and goods in the country is guaranteed and Sharia compliant. It's also His Majesty's aspiration to form a special agent or body for controlling and monitoring food and goods sold in the country to ensure they are halal guaranteed. This agency was placed under Sharia Affairs Department in the Ministry of Religious Affairs. So His Majesty also urged the relevant government authorities to take seriously on halal status of food and goods sold in the market and bring its conformity
by the comment of Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran and Sunnah. And it is always in the minds of Bruneian. As the Brunei, His Majesty proclaimed, is part of our responsible. All right. So now, through the communicative strategy with industry players and relevant stakeholders, these are among the findings about the opportunities that we could present for this presentation today, inshallah. So the first one is Brunei leader. International and global had observed leadership of His Majesty Sultan Haji Hassanal Bolkiah in looking at halal as a true potential engine to diversify and drive the economy. This is also includes Sultanate Imaginative, Innovative and Integrated Halal Program. His Majesty leadership and commitment to promote halal industry in distinct international arenas has also driven the arrival of project reinvestment and strategic partnership with foreign companies. Oh. And the second one is Brunei Halal Ecosystem. So even though Brunei is a small country with a small domestic market, Brunei had its own initiative and approach of halal program. The Brunei Halal Brand Project, launched in 2007, has made Brunei as one of the major players of the global trade in the halal food production. Oh. Well, for the Brunei geographical locations, with its strategic location, Brunei Darussalam had already worked towards becoming a halal industry hub regionally and internationally. The halal markets hold vast potential for Brunei, especially in providing food security for Muslim in non-Muslim practicing countries. Brunei has also diligently worked towards the development of halal industry, particularly in ASEAN and BIM IAGA, focusing on the advancement of halal food, beverages, cosmetics, and pharmaceuticals. And the last one, Brunei Halal Certification. In Brunei, halal certification is issued and controlled by Brunei Islamic Religious Council. And with its strong Islamic background, the global market can be approved that Brunei Darussalam halal certification is both stringent and credible for businesses to enter into the Muslim market. Okay, talking about the challenges. Soft powering in halal industry in Brunei. We found out that one of the challenges is the long-lasting, to form a strong, long-lasting influence, charisma and radiation to achieve the purpose of the clear image. And the second one is innovation capability. Innovation capability. All right. So, during our communication with the industry players, they need more to emphasize on the ability to launch the new product. There has to be beyond the traditional thinking and to venture on and to be adept at developing a new technology that makes the existing products and to organize the innovation resources. So there is some recommendation on this presentation is for the role of higher educational institutions is very important to support the industry, support the halal industry, as well as to support the research and development in order to develop
new product, new halal product. And on the capacity building, for example, Brunei has to produce new graduates and opportunities, especially students for masters and PhD, and organize more seminars and conferences, just like we have here today. And the last but not least is the local businesses has to bear in mind that they have to look towards the needs of the global. Well, this is just suggestions. When Brunei has a very strong, have a very strong background on Islam, where our national policy, national philosophy is Malay Islamic monarchy, and Brunei also implemented Maqasid Sharia law. And Brunei also wanted to be aligned with the Sustainable Development Goals, with a special Vision 2025. So, with regards to the soft power, Brunei has to integrate whatever action or whatever plan with Maqasid Sharia in terms of protecting of preservations of the 5 protections of religion, wealth, life, intellect, and lineage. Lastly, I'd like to bring this ayah, وَيَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا. So, in whatever we do, so in line with this topic on the self-powering, we have to be aligned with Sharia, where it should be benefit for the present and the future of Ummah. I'm just sharing one of the recently opened one-stop Islamic tourism destination. This is one of the collection of His Majesty Gallery, Islamic Gallery. I'm just trying to see how many our audience here today attracted with this gallery. So by watching this video, inshallah, I don't know whether this video is working or not. Yeah. All right.
thank you. Jazakumullahu khairal jaza, shukran jazilan, kapun kap. Okay, I just want to relate the topic on soft power, how this kind of video, it's a short video, but sometimes it could attract people. Yeah, that's the power of video. Okay, I think that's all from me. Thank you very much. My apology if there is something wrong during my presentation. Thank you. Jazakumullahu khairal jaza. Okay, thank you, Dr. Hajah Nurhairia, for the presentation. It's really insightful and also interesting. Okay, for the audience, is there any questions for Dr. Nurhairia? Is there any questions? Ah, okay, yeah. Ah, yeah. Could you please share the microphone to Mr. Okay. Thank you, Dr. Hajra, for your presentation. Actually, I expected you to talk more and elaborate more about the opportunities and challenges in terms of soft powering in the halal industry in Brunei. However, if you, for example, to name the most challenges ahead of your country, what would be in terms of the soft powering? Thank you very much. Yes. Madam Moderator asked me to ask your name and where you come from. Oh yeah, actually, because also yesterday I asked a question. My name is Dr. Said. I'm here a researcher in the Chulalongkorn University. Dr. Syed from Chulalongkorn University. Thank you for your question, Doctor. It's actually it's only a short period for us to do this research. However, there is some, during our interview sessions with the industry players and stakeholders, and one of the challenges that I'm not, listing here is the resources, the raw materials. It's difficulty in the raw materials in Brunei. Because we usually, when we want to, when we want to produce a large volume of product, so we usually import the raw materials from other countries. So I think that's the challenges part explained by the industry players. That's all I can answer for you. Thank you. Thank you. Okay, thank you, Mr. Sarif. Okay. Another question from me. I'm Dr. Khurshid, the colleague of Dr. Said here. I work in Chulalongkorn University as a researcher, and my question is about, you mentioned about one conference is going to be held in Brunei Darussalam. So could you please explain what is the theme of the conference, and if there is a chance we can visit any of us? MashaAllah, Alhamdulillah. Thank you for the questions. Thank you. We usually conduct, like other universities, conference, seminar, or workshop, or even a training is part of our KPI as a universities. But for us, for our center at University Islam Sultan Sharif Ali, we usually conduct yearly seminar on halalan Taiban products and services. This is usually conduct mid-year or end of year. I'm sure there is more conferences and seminars, but again, on different fields, for example, like Sharia, Usuluddin, Lughat al-Arabiya, and of course, Faculty of Agriculture, which is available in our University Islam Sultan Sharif Ali. So, Dr. Kushi, I think later I can give you my name card so we can, maybe we could discuss more on the conference and seminar, inshallah. Thank you. Okay, Thank you very much. Okay, thank you. Any other questions?
Okay. Okay, thank you, Dr. Nurharia, for the presentations. And now we go to the second presenters. May I introduce you before? Okay. Dr. Syed Atik Ul Hassan is a well-known international speaker on various international children affairs and especially in halal industry. And he's delivered presentations at many international halal conferences, and he is also an international journalist and editor-in-chief of Tribune International, Australia, and also he is introduced the first halal exhibitions in Australia, and he is also the founding of the directors Halal Expo Australia, and there are many of the articles that already being written by Dr. Syed Atik Ul Hassan regarding with the halals. Okay, further ado, so I think time is yours, doctors. Okay. Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You know, the bad part, being a speaker after the lunch, you get the audience, most of them sleeping. So I hope everyone awake now and listen on a very interesting topic. My topic is Muslim millennials, technological challenges and promoting halal lifestyle. Now, before I talk onto the topic, I must say that this session is after a few sessions already done. Many speakers spoke on the issues which I have to raise. Now, as a journalist and as an event organizer, I might talk on some critical questions which are the voice of the common industry, halal industry players. They want to know about that. And also, then I will be talking about Muslim millennials and the relationship of modern and influence of modern technology with the Muslim millennials and their the lifestyle effect, how their lifestyle effect or how they play a role in halal lifestyle. So starting with a brief background, I would like to give you some background coming on to Muslim millennials. As you know, there are 8 billion people on this planet, of whom 2 billion are Muslims. Muslims are the majority in 50 countries. Approximately 90% of the population in 30 countries is Muslim. And Islam is the state religion in 20 countries. Therefore, Muslim represents a global community with their own histories, ethnicities, cultures, languages, food, and ways of life. Islam, however, unites them all and creates the Muslim Ummah, that is Muslim world or Islamic world. By faith, Muslims are obligated to use halal products and services and follow a halal lifestyle. Providing halal products and services to all Muslims and passing down halal lifestyle from generation to generation is the responsibility of Muslim muftis, leaders, entrepreneurs, industries, players, academics, scientists, researchers, technologists, writers, journalists, and scholars, and thinkers. The use of digital technology, business channels, online communication, and electronic trade requires Muslim, especially Muslim millennial, to compete continuously with the Western society in the modern world. Living a halal lifestyle and attracting halal products are huge challenges for Muslim millennials. The reason is for not this because it is an obligation for for all Muslims, but because it is the most beneficial way of life for everyone on this planet. Are you saying something? Actually, let me explain to you. This is just to
give you a whole idea about what I'm talking about. So my talk doesn't relate to this. So it's not a PowerPoint presentation. I have my own written here, which I'm talking to you, and this is just a background. These are the areas I'm covering with. Is it okay? Yeah, thank you. The generation after the baby boomers, that is early 60s and to late 80s, appears aimless according to the technological trail. Generation Z, Generation X, informal term used as describe them, the the people in 1960s and 70s. The following generation was born in 1980s and 90s, mostly children of baby boomers, who were viewed as more technologically savvy. They are referred as Generation Y or Gen Y. Millennials, people born between 1981 and 1996, were followed by Generation Z. These people born in 1997 to 2012. Satellite TV, mobile phones, and digital networking became part of Generation Z lifestyle. Following Generation Z, the most recent generation born in 20s is Generation Alpha. By using mobile phones, they can access the digital world at their fingertips. While there are some regulatory watchdog, they can access halal and haram content. In addition to being able to purchase consumable and non-consumable online items, they have access to all kinds of content regardless of their age, gender, or religious belief, halal or haram. In today's borderless digital world, Islamic media content focusing on Islamic culture, values, and halal lifestyle has grown exponentially. The business model is seeing a shift from high-budget production houses to emergence of independent content creators thanks to platforms such as YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, and other softwares, online softwares, communication softwares. Nonetheless, the million-dollar question is, what were Muslim millennials, educated, tech-savvy, and modern, will bring to the society as a role model for halal lifestyle? And that's the important question. Children and youth can now watch cartoons on mobile devices and notepads that contains material that is prohibited in Islam. Muslim millennials have access to online sites like YouTube, TikTok, and other online software that contains vulgar and dirty content. Through the innovation of modern digital technology, technologists have transformed the world of marketing, media, and entertainment. These modern tools of businesses must motivate and empower Muslim millennials to drive halal products and services for the Ummah. In today's modern world, brothers and sisters, halal media and entertainment connected and entertain the new generation of Muslims on a deeper level. There need to be more innovative security checks on prohibited content and to make sure that whatever is being marketed as halal is genuinely halal. And this is the tough challenge for the young Muslim generation of today's. The Muslim millennial generation must make sure their marketing strategy utilizes modern technology, addresses viable future challenges to market halal goods and services in today's modern technological world. Keeping up with the environment, supply chain, sustainability, and other ethical issues in the halal industry is crucial in today's modern world. To promote halal products and services and the Islamic lifestyle according to the Islamic Code of Conduct, Muslim scholars, muftis, journalists, writers, anchors, and presenters must work with the modern generation of Muslims. In Australia, I found websites that display halal products without displaying any certification from halal authentic certification body. Websites like these can mislead Muslims in non-Muslim countries who want to use halal products and services.
Since these products are easily available to view and purchase through a growing number of e-commerce businesses internationally. Generation Alpha, which is a new generation of millennials, is not protected from haram or prohibited items in the context of Islamic codes of conduct or Sharia. Brothers and sisters, different online sites offer halal food items, medicine, educational material, fashion, cosmetics, perfume, lifestyle products, and travel and tourism services. Have these products and materials been halal certified by an internationally recognized halal regulatory body before being displayed for trading online? This is again a crucial matter to debate. Hence, it is necessary to raise awareness among the modern Muslim generation about the promotion of true Islamic websites for halal products and services. This is especially true for those displaying certification logos and contact details. Many sellers of Islamic products and services claim their products and services are halal certified through Facebook or online certifications. This is very serious matter or an issue, especially for Muslim millennials and Generation Alpha. This is a critical issue of the Islamic Ummah as well today. Online Islamic products offered by large companies are particularly attractive to Generation Alpha, but their halal authenticity is still debatable. American, European, and Chinese companies sell Islamic products online. The most common products are prayer mats, Islamic hats, bandanas, clothes, abayas, turban, scarf, burqas, jewelry, cosmetics, perfume, children's games, Islamic books, and materials. For example, HSC, an e-commerce company based in the United States, sells craft supplies and handmade goods, jewelries, bags, clothing, home decor, furniture, toys, art supplies, and tools are among their products. Similarly, online shopping for women's Islamic clothing, dresses, and accessories is available at the company called Modernisa. It offers clothing and accessories for women of all ages, and they ship worldwide. Alibaba is one of the world's largest e-commerce companies in both wholesale and retail. The company offers a wide range of Islamic products, lifestyle items, and Islamic books. Are these products made from pure halal materials and certified by Global Halal Certification Organization? Accurate information and awareness are needed for this to the consumers, especially the Muslim millennials, the young Muslims of today's generation. For these crucial issues to be addressed, the Ummah must take steps to form an international body that may work under an international Islamic organization such as the Organization of Islamic Cooperation, that is OIC, and if this is already being done, then further awareness is needed among Muslims worldwide. Among these, and to raise awareness about non-halal products being sold online as halal products, Muslim media and associates should work closely with Islamic scholars and religious leaders, Muslim journalists and scholars, and must serve as watchdog or online sites run by Muslims and non-Muslim traders and businesses. Global electronic media, online media, social media have virtually destroyed territorial boundaries between people of different backgrounds and faiths. Our children and the young generation can access their content. While we cannot force them not to watch them, we can provide them with competitive, interesting, and informative Islamic material. The Islamic multimedia and film production industry can provide opportunities for our young children, our young generation to develop competitive Islamic content on global audience and viewers through the involvement of Muslim media associates, academics, researchers, scholars, content writers, and Muslim multimedia production companies. Another global industry for Muslim is halal travel and tourism. There is a need for halal or Islamic tourism destination for Muslim millennials.
It is important to promote tourist destinations where Muslim millennials can freely spend their time and enjoy the halal aspects of those destinations. For example, Indonesia, Lombok, and Iceland, with a large Muslim population, is a prominent example. The development of halal destination in Indonesia has been centered on Lombok. The world's best halal honeymoon destination and world's best halal tourism destination were awarded to Lombok. Similarly, mosques, restaurants serving halal food, hotels, and tourist attractions are easily accessible to Muslims, millennials in Thailand. Malaysia ranks among the top 5 Muslim-friendly destinations worldwide for Muslim millennials. Muslim millennials are becoming increasingly attracted to the Turkish tourism industry. There are centuries-old Islamic historical sites, mosques, and delicious halal Turkish food, making Turkey a popular Muslim tourist destination, especially millennials. Central Asia states are still hidden territories for Muslim millennials. Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan are among the top 5 halal tourist destinations in Central Asia, where Muslim millennials can visit monuments, shrines, mosques, universities, historical museums, cemeteries, and tombs of Islamic leaders, Sufis, and centuries-old Islamic archaeological sites. Pakistan is the home to some of the world's finest tourist destinations with the highest mountains, landscape, and beaches. In Pakistan, all amenities, food, and hotels are halal. Pakistan possesses a wealth of Muslim culture, history, and values. There are certainly Arab Muslim states where Islam was born and spread around the world. Muslim Ummah's most sacred and religious sites are in Arab countries. The UAE and Saudi Arabia are ranked among the top 3 Muslim-friendly tourist destinations. Again, Muslim media and its associates have a huge responsibility to educate, create awareness, and promote these facets of halal products and services and lifestyle. Organizing conferences, seminars, workshops, and research is essential to the success of developing halal global industry or global businesses. Modern day Muslims, especially those living outside of Islamic countries, are influenced by traditional and crucial days in terms of entertainment and celebrations. Since they live in non-Muslim states, it may be accepted as long as their activities do not violate Islamic principles. For example, our generation Alpha is uncertain about whether to celebrate Mother's Day, Father's Day, Valentine's Day, Halloween Day, and other European and Asian cultural events. Similarly, the younger Muslim female generation also has a growing number of activities, especially in Western societies, such as Women's Fashion Parade and the Islamic Beauty Contest. Muslim leaders must engage themselves in these issues as future challenges of the young and coming generations. Despite the challenges and complexity of setting up a common agreement through international Islamic organization, they can at least should create a majority consensus up to some an extreme extent. Furthermore, there are strict Islamic countries that forbid girls from participating in sports, while some Muslim countries promote European, American, and Indian musical concerts under the guise of modernization. Based on the true spirit of Islam, it is an issue for our new generation to decide whether it is right or wrong to celebrate or observe. Dear brothers and sisters, these are complex issues, especially for our younger Muslim generation. It is essential for the Muslim Ummah to reach a common understanding at the highest level on these issues of Ummah. Islamic scholars, muftis, journalists, writers, anchors, presenters must have an absolute consensus on these issues. Muslim, especially Alpha generation,
needed more awareness and clear understanding about halal, prohibited, and haram. In this regard, consistent and challenging efforts are needed to bring different international Islamic bodies, governments, Islamic scholars of various schools of thought, imams and muftis, Islamic researchers, manufacturers, Islamic multimedia production companies, and multinational business stakeholders together on a single agenda to promote halal products and services and halal lifestyle, and deal with potential future challenges. Promoting Islamic codes of practice is vital to developing a global halal industry. By contributing to the development of halal industry globally, Muslim journalists and writers can play an effective role. Muslim media houses can raise consumer awareness through online halal products, authenticity, supply chain practices, and safe halal practices. This can be done by sharing facts and figures, organizing educational programs, conferences, and seminars. In this regard, I acknowledge and admire extraordinary contribution of Thai Muslim scholars, researchers, scientists, and community leaders. They are highly committed to providing their services to halal products and services, Thai businesses, and international halal market. My attention is drawn to the unique and exceptional work being delivered by Halal Science Center at the Chulalongkorn University in collaboration with the Halal Standard Institute of Thailand under the supervision of a number of Muslim scholars, professors, and especially Professor Dr. Vinay Dalan, Dr. Pakon, another professor with the Halal Science Center. Thailand is not a Muslim country, yet it is one of the leading countries in promoting halal products and services. This is because of these remarkable personalities and their teamwork in organizing Halal Assembly since 2014, as I know. I would like to express my gratitude from the bottom of my heart to Associate Professor Chairman Dr. Vinay Dalan, his fellow associates, and organizing committee of the Thailand Halal Assembly 2022, and also especially Dr. Pakon, my good friend. I would like to thank the organizers of the Thailand Halal Assembly 2022 for giving me opportunity and allowing me to share my thoughts. Thank you. Okay, thank you, Dr. Syed Atik Ul Hassan. Okay, I give time for the question and answer for the audience. Is there any questions for the audience? Okay, so maybe the speakers have any questions? Okay, yeah. Okay, so because this is also the last speakers in this session, so I would like giving also encouragement to all of you here that this is also one of the opportunity and challenge to all of us here, right, Dr. Said and also Dr. Nur Khairia, because we are as the scholars, and in the concept of the triple helix or quadruple helix, there are academicians, industry, and then also society, including the young, millennials, and etc., and then also NGO and etc., and also the government, industry, academicians, and also the society. That four helixes can be lend in hands, come together to become, to encourage regarding with this opportunity and also this challenging regarding with the halal, global halal markets, the opportunity of global halal markets, not only in the food and beverage, but also in others products globally. Okay. Okay. So because this is also, yeah, it's come to end, right? So. Thank you so much for the two honorable speakers for today's sessions, and we do hope that we
see you again soon in the future. Okay. Thank you so much to all the audience for your attention, and I would like to come back to the MC. Okay, thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much for such a great session. Now I would like to kindly invite Associate Professor Dr. Vinay Dahlan, Founding Director of Halal Science Center, Chulalongkorn University, to present our moderator and speaker with a certificate of appreciation. Firstly, to Dr. Hendrati Dwi Mulyaningsi, Research Synergy Foundation and Universitas Islam Bandung, Indonesia. To our speaker, Pangeran Dr. Haja Nokairia binti Pangeran Haji Hashim, Director of Halalan Thayyiban Research Center, Brunei Darussalam. Also to Mr. Syed Atik Al Hassan, Founding Director of Halal Expo Australia. Can I ask everyone to take a group picture together in the middle of the stage, please? Now for our next and last session, I would like to hand the stage over to Mr. Prakon Pranod Wongsunthorn, Asia and Middle East Exporter Trade Association, to be the MC for the last session. Would like to go out and enjoy a break, and we will commence the last session at 15:45 in this very same room. Thank you.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยากจะขอรบกวนทุกท่านนะคะที่จะมาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะอยากให้ลงมานั่งข้างหน้าหน่อยนะคะได้ไหมคะจะขอความกรุณาหน่อยได้ไหมคะค่ะลงมานั่งหน้านิดนึงค่ะตรงด้านหน้านี้ค่ะให้ดูเต็มๆนะคะภาพจะได้ออกมาสวยงามนะคะเวลาเราถ่ายรูปอะไรออกมานะคะค่ะเรียนเชิญด้วยนะคะที่นั่งทางด้านหลังค่ะวันนี้ช่วงแรกที่เรามีการคอนซัลท์ให้คำปรึกษาแนะนำนะคะจากผู้เชี่ยวชาญตลาดอาหรับนะคะเราจะมีการต่อยอดโดยการประสานงานกันภายหลังจากจบงานเสวนาในครั้งนี้นะคะจะเป็นการคอนซัลท์แบบ one on one นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้รับการให้คำแนะนำไม่ต้องร้อนใจไปนะคะยังไงทุกท่านก็จะได้รับคำแนะนำอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากจะขอเรียนเชิญมานั่งด้านหน้าเลยนะคะแถวหน้านี่นะคะค่ะเรียนเชิญด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญมานั่งแถวหน้านี่นะคะค่ะ
802ที่เข้ามาในห้อง801ทุกคนแล้วใช่ไหมคะตอนนี้บอกไม่ได้ ตอนนี้เราขออนุญาตเริ่มงานเลยนะคะท่านวิทยากรมาพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะขอนำท่านสู่งานเสวนาเปิดตลาดฮาลาลไทยสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ในอาหรับซึ่งเป็นการร่วมจัดระหว่างศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางนะคะสมาคมเป็นองค์กรกลางในเครือข่ายของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยหอการค้าไทยค่ะมีภารกิจในการช่วยผู้ประกอบการไทยนะคะให้มีความเข้มแข็งในทุกด้านและก็มีความสามารถในการเปิดตลาดการค้าในตลาดใหม่ที่มีศักยภาพในประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะก่อนที่จะเริ่มงานในวันนี้นะคะจะรบกวนทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมงานสัมมนาช่วยปิดเสียงในมือถือด้วยนะคะดิฉันกรปนช วงศ์สุนทรนะคะจากสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ ปรียากรนะคะผู้อำนวยการสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นประธานของงานได้กล่าวเปิดงานด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะขอทุกท่านปรบมือด้วยนะคะข
อบคุณมากครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดาลันผู้อำนวยการก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณอัครวุฒิตั้งสิริกุลวงศ์นายกสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางนะครับผู้ก่อตั้งไทมาตบาเรนณราชอาณาจักรบาเรนคุณปนดบุญยะโหตระอดีตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณเมืองดูไบกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางท่านอาจารย์ประสานบุญส่งรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านแขกรับเชิญผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ ปริยากรผู้อำนวยการสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการร่วมจัดงาน Thailand Halal Assembly ปี 2022 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจจะเรียกได้ว่ารายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับซึ่งโดยทั่วไปในการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีการจัดประชุมที่เรียกว่า Satellite Meeting ก็คือเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยเข้ามาร่วมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับข้อมูลในวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทุกท่านในฐานะที่กลุ่มประเทศสมาชิกในอ่าวอาหรับเนี่ยนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า GCC นะก็คือ Gulf State Cooperation Countries ซึ่งจะมีเป็นกลุ่มประเทศที่มีความร่วมมือกันรวมทั้งหมดเนี่ย6ประเทศนะครับซึ่งก็ได้แก่ซาอุดิอาระเบียบาห์เรนคูเวตกาตาร์โอมานแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชื่อประเทศเหล่านี้แล้วเนี่ยท่านทั้งหลายก็จะเห็นถึงพลังสำคัญของประเทศเหล่านี้นะครับแต่ในประเทศนี้เหล่านี้เนี่ยเราถือว่าซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดและเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในเชิงเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเมื่อในตลอดปีนี้เนี่ยนะครับท่านทั้งหลายก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวในเชิงของการสถาปนาความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกับราชอาณาจักรไทยหลังจากที่ความสัมพันธ์ร้างรากันไปอยู่ประมาณสัก32 ปีเมื่อไม่นานนี้ก็คือในช่วงการประชุมเอเปก2022ด้วยนะครับมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียก็คือข่าวปรินซ์มูฮัมหมัดบินซัลมานได้เสด็จเยือนประเทศไทยในฐานะแขกรับเชิญเป็นกรณีพิเศษและท่านหลายก็จะเห็นในช่วง2 วัน 3 วันที่ท่านอยู่เนี่ยนะครับท่านก็มีโอกาสเจรจาและลงนามอย่างเป็นทางการของความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกับราชอาณาจักรไทยผมใช้ข้อความที่มักจะเวลาสื่อลงไปในกลุ่มคนเนี่ยผมจะใช้ความว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง2 ราชอาณาจักรความร่วมมือเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนระหว่างประเทศที่สำคัญของ2 ราชอาณาจักรนี้นะครับเมื่อไม่นานนี้ท่านก็อาจจะเห็นว่าราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียมีความพร้อมสูงมากนับตั้งแต่การเปิดสายการบินซาอุดิแอร์ไลน์เนี่ยตั้งแต่วันที่24 เดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่สายการบินไทยเนี่ยนะครับจะดำเนินการบินไปที่ยัดด้านในซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและหลังจากนั้นนี่เราก็จะเห็น
ความตื่นตัวของทั้งสองประเทศในการดำเนินการด้านต่างๆในช่วงนี้มีการจัดฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์เราก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งของความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศเหล่านี้และทั้ง6ประเทศเนี่ยก็จับมือสนับสนุนกาตาร์ทั้งที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่อาจจะหมางเหมือนกันไปผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นโอกาสทองของการทำงานร่วมกันและตรงจุดนี้ผมก็เห็นดีเห็นงามกับการที่สมาคมนี้นะครับก็คือสมาคมที่ทำหน้าที่ในเรื่องที่สำคัญมากนะฮะก็คือสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางและผมเชื่อว่าการให้ข้อมูลของวิทยากร2ท่านนะครับก็คือคุณปนชบุญยะโหตระกับท่านอาจารย์ประสานบุญส่งท่านอาจารย์ประสานเองเนี่ยในอีกหมวกหนึ่งของท่านเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจมาโดยตลอดและที่สำคัญก็คือท่านก็มีทักษะในการดำเนินธุรกิจในลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่นๆออกไปและที่สำคัญก็คือท่านใช้ชีวิตอยู่ในซาอุดิอาระเบียตั้งแต่อายุ9 ขวบนะครับพูดได้ภาษาอาหรับได้เหมือนเป็นภาษาแม่ไปเลยก็ได้นี่คือเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับการเสวนาในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเห็นความสัมพันธ์ในเชิงลึกนะครับรวมทั้งบทบาทของภาครัฐและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสินค้าฮาลาลไทยทั้งในด้านของคุณภาพสินค้าในด้านของการพัฒนาช่องทางทางการค้าหรือการตลาดในสมัยใหม่ที่จะเป็นที่ยอมรับแล้วก็สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกเราตัดสินใจให้มีการประชุมที่เป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าเราประชุมใช้ภาษาอังกฤษมาเกือบจะ2 วันเต็มและตรงนี้ก็จุดมุ่งไปที่พวกเราซึ่งเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่จำนวนมากนะครับที่มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามาสู่ตลาดนี้ปัจจุบันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานเสวนาและขออวยพรให้คณะผู้จัดงานประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานและขอถือโอกาสนี้ขอบคุณสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำงานอย่างทุ่มเทและตั้งใจและวิทยากรก็สละเวลาอันมีค่าของท่านเนี่ยมาให้ความรู้กับพวกเราผมก็ถือโอกาสเปิดงานนี้นะครับเป็นกรณีพิเศษและหวังว่าเราจะได้รับความรู้มากมายขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับขอบพระคุณท่านดร.ประกรณ์นะคะที่กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานค่ะลำดับต่อไปนะคะคุณอัครวุฒิตั้งสิริกุศลวงศ์นะคะนายกสมาคมการค้าผู้ส่งออกเอเชียและตะวันออกกลางและท่านยังเป็นประธานไทยหมาดบาเรนด้วยนะคะคุณอัครวุฒิจะมากล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้ค่ะขอเชิญพบกับคุณอัครวุฒิด้วยค่ะสวัสดีครับผมต้องขอบคุณทางสถาบันฮาลาลจุฬาและท่านวิทยากรและท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดนะครับมีการสัมมนาร่วมกันในวันนี้ผมเชื่อว่าสัมมนาวันนี้จะเป็นสัมมนาที่ท่านผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ความรู้ในเรื่องของเทรนด์นะครับแล้วก็ในเรื่องของโอกาสนะครับของสินค้าฮาลาลในตะวันออกกลางในปีหน้าผมเชื่อว่าจะมีความต้องการสินค้าจากเมืองไทยเนี่ยในตะวันออกกลางมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดซาอุที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับแล้วก็ตลาดข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นโอมานหรือว่า UAE นะครับและอื่นๆอีกผมเชื่อว่าในวันนี้จะเป็นข้อมูลที่ดีที่สำคัญมากที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถจะเอาไปใช้ในเชิงปฏิบัติเพื่อเตรียมการในการที่จะบุกตลาดในปีหน้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับตลาดมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นงานไทยเอ็กซิบิชันที่เราเคยจัดอย่างประสบความสำเร็จที่โอมานแล้วก็ UAE มาแล้วนะครับแล้วก็จะเกิดการ
จัดที่ซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาดครั้งแรกในช่วงเดือนพฤษภาคมจากที่ผมอยู่ที่ตะวันออกกลางเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องบอกตรงๆว่าปีนี้ที่ผ่านมานะครับปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่มีกิจกรรมนะครับทางธุรกิจเนี่ยระหว่างไทยเนี่ยกับตะวันออกกลางเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับตั้งแต่โควิดที่มันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งท่องเที่ยวกลุ่มอาหารกลุ่มพวกคอสเมติกต่างๆจะเห็นว่างานแสดงสินค้าในตะวันออกกลางเนี่ยไทยพาวิเลียนเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมที่ได้มีการจัดไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำนะครับโอ้โหคนเยอะมากนะครับก็เรียกว่าอาหารไทยเนี่ยเรียกว่ามีความสนใจจากคนตะวันออกกลางเนี่ยมากมายนะครับแล้วก็รวมถึงมีร้านอาหารเปิดใหม่เยอะแยะนะครับแน่นอนร้านอาหารไทยก็ต้องใช้สินค้าเนี่ยที่เป็นส่วนผสมจากไทยเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นถ้าท่านอยู่ในส่วนของสินค้าที่เป็นอาหารกลุ่มอาหารเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่ตะวันออกกลางเนี่ยอย่างน้อยคือเขาผลิตอะไรได้ไม่ได้เหมือนอย่างที่เรามีบ้านเราเป็นอู่ข้าวนะเพราะนั้นโอกาสทางธุรกิจของเราเนี่ยมันย่อมที่จะดีในตลาดนี้อยู่แล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีผลเยอะมากนะครับที่ทำให้คนตะวันออกกลางรู้จักเมืองไทยเยอะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับท่านจะได้รับการตอบรับจากตลาดดีอย่างดีแน่นอนนะครับทีนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเตรียมตัวยังไงผมก็อยากจะเสนอให้ท่านเนี่ยนะครับลองมองถึงตลาดตะวันออกกลางนี้นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับในงานสัมมนานี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและได้ความรู้กลับไปนะครับอย่างที่ท่านคาดหวังไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านดร.ปกรณ์ปริยากรนะคะเรียนเชิญบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านดร.วินัยดารันอยู่ในที่นี้ไหมคะค่ะทางผู้บริหารศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะค่ะคุณปนดบุญยโหตระนะคะแล้วก็คุณประสานบุญส่งค่ะท่านทูตฐานิชนะคะแล้วก็คุณจารุดลนะคะขึ้นบนเวทีด้วยค่ะค่ะเราจะขอถ่ายภาพอ๋อค่ะค่ะค่ะผู้แทนท่านอาจารย์วินัยค่ะเรียนเชิญค่ะคุณมลฤดีนะคะค่ะมากนะคะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะจะขอนำท่านเข้าสู่การเสวนาสินค้าฮาลาลไทยจะประสบความสำเร็จในตลาดอาหรับได้อย่างไรนะคะขอเรียนเชิญคุณปนดบุญยโหตระนะคะอดีตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศสคต.ณ.เมืองดูไบนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะเรียนเชิญท่านด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะคุณประสานบุญส่งนะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะแน่นอนเลยนะคะว่าเราทุกท่านนะคะอยากจะทราบว่าตลาดอาหรับ GCC 6 ประเทศเนี่ยค่ะเป็นตลาดการค้าที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงแล้วก็
เป็นโอกาสทางการค้าสำหรับสินค้าไทยอย่างไรบ้างนะคะอยากให้ผอ.ปนชนะคะช่วยวิเคราะห์ภาพรวมตลาดสินค้าฮาลาลในภูมิภาคอาหรับด้วยค่ะขอบคุณมากครับ ผมขออนุญาตไปโพเดียมก็ขอขอบคุณทางสมาคมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทาง Halal Assembly ซึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งผมได้ยินมาเป็นเวลานานมากแล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะครับก็ผมเตรียม Presentation มาเล็กน้อยที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดตะวันออกกลางนะครับผมเข้าใจว่าทุกท่านคงมีความรู้อยู่บ้างเกี่ยวกับตลาดนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลที่สรุปมาให้เห็นในส่วนของตลาดตะวันออกกลางเนี่ยมีทั้งหมด15ประเทศนะครับแต่เวลาเรามองไปตลาดตะวันออกกลางเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปดูที่ผู้จัดโปสเตอร์ของผู้จัดก็จะเห็นเมืองดูไบนะครับส่วนใหญ่พอพูดถึงตะวันออกกลางเนี่ยพวกเรามักจะเห็นดูไบเป็นหลักวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ข้อมูลท่านอีกนิดนึงว่าสำหรับตลาดตะวันออกกลางจริงๆแล้วมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับตะวันออกกลางทั้งหมดมีอยู่15ประเทศแล้วก็ประเทศที่เป็นกลุ่มที่เป็นอยู่ตรงกลางของตะวันออกกลางก็คือเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยก็เป็นประเทศกลุ่ม GCC ซึ่งทางท่านดร.ประกรณ์ได้กรุณาถึงเมื่อกี้นะครับก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของจำนวนของประชากรอันนี้เนี่ยผมอยากให้เห็นว่าประชากรที่ใหญ่จริงๆของเขาเนี่ยคืออิหร่านนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่มากรองลงมาก็เป็นตุรกีนะครับสองประเทศนี้เนี่ยประชากรเกือบ80ล้านคนอิหร่านนี่เกิน80ล้านคนเพราะฉะนั้นเป็นตลาดที่ใหญ่มากสำหรับตลาดตะวันออกกลางและเมื่อเรามองไปถึงตลาดนี้แล้วเนี่ยผมต้องบอกว่า2ตลาดนี้เนี่ยบางทีผู้ส่งออกเราไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้วอาจจะไม่มองเห็นเลยนะครับทั้งที่ขนาดตลาดประชากรใหญ่มากตลาดอีกอันนึงที่รองลงมาก็คืออิรักนะครับซาอุดิอาระเบียเยเมนอันนี้เป็นท็อป 5นะครับตลาดอิรักเนี่ยก็เป็นตลาดที่เวลาเราพูดถึงอิรักเราจะนึกถึงสงครามแล้วก็การต่อสู้ซึ่งก็เป็นความจริงในปัจจุบันนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงความไม่ปลอดภัยที่จะเดินทางไปในเมืองหลวงของเขาหรือว่าส่วนอื่นๆนะครับแต่ท่านทราบไหมครับว่าอิรักปัจจุบันคือตลาดข้าวที่ใหญ่ที่สุดของไทยในโลกอันดับ1ของโลกเราส่งออกข้าวไปทั่วโลกส่งอิรักเป็นอันดับ1แล้วก็เป็นข้าวคุณภาพดีเป็นข้าวขาวแล้วก็ข้าวหอมนะครับเราส่งออกไปอิรักมากกว่าส่งไปสหรัฐอเมริกาอันดับ2นะครับเพราะฉะนั้นตลาดนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับซาอุดิอาระเบียแน่นอนเพิ่งเปิดไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างตื่นเต้นทั้งสองฝั่งมีการเดินทางกันมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นตัวเลขว่ามันเป็นอย่างไรในเรื่องของการส่งออกนะครับเยเมนแน่นอนก็ความรู้สึกไม่ต่างจากอิรักเวลาพูดถึงเยเมนเราจะนึกถึงว่าต่อสู้กันนะครับสงครามกลางเมืองแต่ปัจจุบันนี้เยเมนเป็นผู้นำเข้าข้าวที่ใหญ่มากคืออันดับ2ของตะวันออกกลางนะครับแต่เยเมนจะทานข้าวนึ่งแล้วก็ยังนำเข้าปลากระป๋องนำเข้าแบตเตอรี่จากเมืองไทยนะครับในอัตราที่สูงอันนี้เป็นส่วนของประชากรนะครับถ้าถัดลงมาเป็นเรื่องของความร่ำรวยภาพรวม GDP ของประเทศจะเห็นว่าตุรกีในอันดับ1สูงกว่าซาอุดิอาระเบียนะครับความหลากหลายในเรื่องของอุตสาหกรรมของตุรกีเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของ GDP เนี่ยเขาสูงที่สุดในตะวันออกกลางรองลงมาเป็นซาอุดิอาระเบียและท่านอาจจะแปลกใจว่าอันดับ3คืออิหร่านนะครับอิหร่านก็เป็นประเทศที่มี GDP สูงมากและประเทศนี้เนี่ยถูกแซงชั่นมาเป็นเกินกว่า10 ปีแต่สามารถที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เราน่าจะให้ความสนใจอย่างยิ่งอันดับ4ก็เป็น UAE นะครับแล้วก็อิสราเอลครับแต่ถ้าเราลงมาดูถึงความร่ำรวยเป็น per capita คือรายได้ต่อหัวแน่นอนประเทศที่มีประชากรน้อยอย่างเช่นกาตาร์ก็จะมีความร่ำรวยสูงสุดนะครับ
กาตาร์ตอนนี้เนี่ยรายได้ GDP ต่อหัวเขาสูงกว่าของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือที่1ของโลกนะครับจะเห็นว่า6อันดับแรกเนี่ยก็คือ GCC ทั้งหมดประเทศผู้ส่งออกน้ำมันซึ่งใน15ประเทศเนี่ยผู้ส่งออกน้ำมันสำคัญมีอยู่7ประเทศมีอยู่8ประเทศก็คือ GCC 6ประเทศบวกอิหร่านกับอิรักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตอนนี้เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันสูงเพราะฉะนั้นตลาดนี้เราก็จะต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับนี้ผมอยากจะพูดถึงในส่วนของ UAE นิดหนึ่งส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึง UAE เนี่ยเราจะเห็นแต่ดูไบแต่ว่าจริงๆแล้วดูไบเนี่ยเป็นแค่1ใน7รัฐของ UAE หรือภาษาไทยคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับจะเห็นว่าดูไบเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับสีเขียวอ่อนแต่ว่าอาบูดาบีเนี่ย 70-80% ของพื้นที่ของ UAE ก็คืออาบูดาบีแล้วที่เห็นพื้นที่อันนี้ก็คือพื้นที่น้ำมันเพราะฉะนั้นรัฐที่รวยที่สุดของ UAE ก็คือรัฐอาบูดาบีนะครับแต่ว่าดูไบเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น trading hub เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องการส่งออกเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ดูไบเป็นหลักนะครับเหตุใดดูไบถึงมีความสำคัญมากๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือในเรื่องของโลจิสติกส์ดูไบเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกส์โดยเฉพาะในเรื่องของท่าเรือนะครับท่าเรือจาเบลอาลีอันดับที่11ของโลกการส่งสินค้าผ่านของเขาประมาณ2เท่าของแหลมฉบังเรานะครับซึ่งอาจจะแปลกใจว่าทำไมดูไบถึงทำอย่างนี้ได้ก็ต้องบอกท่านว่าประมาณ 70% ของสินค้าที่เข้าไปดูไบคือสินค้าที่ส่งออกไปประเทศที่3นั่นคือบทบาทของดูไบในการที่อยู่ในตะวันออกกลางแล้วเขาสามารถที่จะเป็นตัวกลางส่งไปแอฟริกาส่งออกไปถึงแม้กระทั่งอเมริกาใต้นะครับและนั่นเป็นบทบาทของดูไบที่เขาต้องการที่จะทำด้วยนอกจากในเรื่องของเรือแล้วนะครับผมมีตัวอย่างอันนี้เนี่ยที่จะมาให้ดูคือว่าส่วนใหญ่เวลาเรามองถึงดูไบเนี่ยเราจะเห็นเป็นเรือเดินสมุทรถ้าเรือจะเบลอาลีเนี่ย14 ล้านตู้ต่อปีแต่อันนี้เนี่ยเป็นเรือดาวนะครับดูแล้วเป็นเรือที่ traditional มากทั้งหมดมีเรือนี้ประมาณ 30,000 ลำซึ่งอยู่ที่ดูไบและชาร์จานะครับ 30,000 ลำนี่ 80% ไปไหนครับไปอิหร่านเพราะฉะนั้นสินค้าของเราที่เข้าอิหร่านผ่านทางดูไบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นดูไบนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะสามารถใช้เข้าไปแท็บตลาดซึ่งผมโชว์ให้เห็นแล้วว่ามีศักยภาพสูงในส่วนของส่งออกของเราก็คืออิหร่านนะครับนอกจากในเรื่องของโลจิสติกทางเรือแล้วในทางอากาศท่าอากาศยานดูไบก็เป็นอันดับ1ของภูมิภาคนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีสายการบินของตัวเองก็คือเอมิเรตส์ซึ่งเป็นสายการบินซึ่งเป็นของเจ้าเป็นของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะสั่งให้บินได้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยหยุดบินกรุงเทพเลยแม้แต่วันเดียวเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะลิงก์ไม่ใช่เฉพาะผู้โดยสารแต่ว่าในเรื่องของการขนส่งด้วยแล้วตัวของดูไบเองเนี่ยต้องเรียนว่าความที่เขามีความแข็งแรงในส่วนของทั้งเรือและทั้งอากาศนะครับมันทำให้เขาสามารถที่จะขนส่งหลายรูปแบบจากเรือสู่อากาศได้เร็วที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากจะฝากให้ทุกท่านได้ทราบว่าถ้าเราจะส่งออกไปประเทศไกลๆประเทศในตอนกลางของแอฟริกาหรือแม้กระทั่งอเมริกาใต้เราสามารถส่งเรือไปที่ดูไบและขึ้นเรือบินไปได้นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำอยู่ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือในเรื่องของมะม่วงซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ได้เคยทดลองส่งทางเรือไปที่ดูไบและขั้นตอนต่อไปเราจะเอาใส่เรื่องเรือบินนะครับเพื่อส่งออกไปยุโรปอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลดค่าขนส่งได้นะครับแล้วก็ท่าอากาศยานแห่งใหม่ของดูไบก็จะเปิดใช้ภายใน2 ปีนี้นะครับจะใหญ่กว่าเดิมจะมีถึง4 รันเวย์นอกจากในเรื่องของความพร้อมเรื่องโลจิสติกแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอยากจะให้ดูนิดนึงคือในเรื่องของดูไบเนี่ยเขาจะเน้นUAE และประเทศ GCC เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของในช่วงของโควิดเขาจะเน้นฉีดวัคซีนสูงมากนะครับอันนี้จะเห็นเลยว่าเขาทำวัคซีนไว้สูงฉีดได้เร็วมาก UAE ที่เป็นประเทศแรกนอกจีนซึ่งผลิตซีโนฟาร์ม
แล้วก็เขาใช้ผลิตซีโนฟาร์มแล้วก็ฉีดให้คนของเขานะครับอันที่2คือในเรื่องของการตรวจนะครับตรวจอย่างรวดเร็วครอบคลุมแล้วก็สามารถที่จะดึงเอาคนป่วยออกจากสังคมได้เร็วนะครับอันนี้เป็น2ปัจจัยบวกกับอันที่3คือในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเพื่อรักษาให้ธุรกิจคงอยู่ได้3อันนี้เนี่ยทำให้เศรษฐกิจของ UAE และเศรษฐกิจของ GCC ฟื้นได้เร็วมากนะครับซึ่งเราจะเห็นจากตรงนี้นะครับ Middle East เนี่ยปีนี้โต 4.8% นะครับในส่วนของ GCC เนี่ยบวกถึง 4.1% นะครับเพราะนั้นก็ในส่วนอันนี้เป็นโทษทีอันนี้จะเป็นตัวเลขเก่าถ้าเกิดเราดูตัวเลขของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราเห็นตรงนี้เป็น 4.8 นะครับแต่ปัจจุบันนี้ซาอุดิอาระเบียปีนี้เนี่ยบวกประมาณ 7% ซึ่งสูงมากนะครับ UAE ก็เช่นเดียวกันประมาณ 4-5% นะครับอันนี้เป็นการส่งออกของไทยมาตะวันออกกลางเมื่อกี้เรียนให้ท่านทราบแล้วว่าขนาดของตลาดและตอนนี้เขาฟื้นแล้วอันนี้เราเห็นชัดเจนมากเลยครับว่าการฟื้นแล้วของตะวันออกกลางเนี่ยส่งผลยังไงต่อการส่งออกของเราถ้าเราดูการส่งออกของเราเดือนตุลาคมนะครับนี่เป็นการส่งออก10เดือนทั้งโลกเราบวกประมาณ 20% แต่ว่าถ้าดูการส่งออกไปตะวันออกกลาง15ประเทศเนี่ยบวก 39% ครับนะครับคือประมาณ2เท่าของการส่งออกเฉลี่ยของเราไปทั่วโลกในขณะที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยบวก 41.59 นะครับตลาดที่รองลงมาก็คือซาอุดิอาระเบียอันนี้ตลาดที่เราจะคุยนะครับก็จะเป็นการส่งออกบวกถึง 33%อันนี้สูงมากแล้วถ้าเรามองดู2ปีก่อนมันติดลบมาตลอดแต่ปีนี้เพิ่มขึ้นถึง 33% นะครับตุรกีเป็นประเทศที่3ตลาดที่3บวก 20อิรักบวกเกือบ 300% 292นะครับแล้วก็อิสราเอลก็บวกประมาณ 15% อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวของตลาดที่ทำให้เห็นชัดเจนมากว่าเศรษฐกิจที่เติบโตโดยเร็วของเขาฟื้นโดยเร็วของเขาเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อการส่งออกของเรานะครับซึ่งถ้ามาดูในส่วนของสินค้าส่งออกเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ยังเป็นรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับซึ่งรถยนต์อันนี้ก็เป็นรถยนต์ที่ผลิตเป็น CBU นะครับส่งไปเป็นคันแล้วก็ส่วนประกอบประมาณ 20% นะครับรองลงมาเป็นข้าวอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คืออิรักและเยเมนแล้วก็ข้าวปีนี้ถ้าเรามาดูตัวเลขเป็นข้าวเนี่ยตัวข้าวดูไบจะสูงเพราะว่ามีการนำเข้าดูไบเพื่อส่งผ่านไปอิหร่านนะครับรองลงมาก็เป็นเครื่องปรับอากาศไม้ผลิตภัณฑ์ไม้อัญมณีซึ่งเราเห็นว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโดยตรงถ้าสินค้าพวกนี้เนี่ยซึ่งบวกทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันมองเห็นได้ชัดเจนมากเศรษฐกิจเขาฟื้นอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้เป็นการส่งออกไป UAE โครงสร้างของสินค้าส่งออกคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะดูแล้วอาจจะมีเรียกได้ว่าเป็นปัญหานิดนึงก็คือในเรื่องของการส่งออกของเราที่เพิ่มมากๆเนี่ยครึ่งหนึ่งมันเป็นรถยนต์ซึ่งเราทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าที่เหลือจะเห็นว่าทั้งไม้ผลิตภัณฑ์ไม้และที่สำคัญคืออาหารทะเลแปรรูปนี่ก็บวก 20% นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการส่งออกไปซาอุถ้าเรามาดูสินค้าที่เราจะพูดกันในวันนี้เราจะเห็นว่าสินค้านี้ผมดึงมาจาก100 อันดับแรกที่เราส่งออกนะครับอันดับที่อยู่ทางซ้ายนี่คืออันดับจริงๆคือในร้อยอันดับแรกเนี่ยอยู่อันดับไหนอันดับ2คือข้าวนะครับซึ่งในหมวดของเกษตรและอาหารเนี่ยอยู่ในอันดับ1นะครับรองลงมาก็เป็นอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปซึ่งอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปเนี่ยจริงๆแล้ว90กว่า%มันคือทูน่ากระป๋องนะครับแล้วก็ผลไม้กระป๋องแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารที่จากข้าวสาลีอันนี้ก็จะเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปนะครับเครื่องดื่มซึ่งเราโดดเด่นมากจะเห็นว่าเครื่องดื่มเราเติบโตตลอดนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายผลไม้แช่เย็นแช่แข็งอันนี้ส่วนใหญ่เป็นผลไม้สดนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าอาหารที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับมีตัวที่น่าสนใจไก่แช่เย็นแช่แข็งนะครับเพิ่ม 22% นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังผลิตภัณฑ์ข้าวอันนี้ก็เป็นสินค้าประมาณ20อันดับของเราจาก100อันดับแรกที่เราส่งไป UAE ส่งไปตะวันออกกลางนะครับซึ่งมีสัดส่วนท่านดูบรรทัดล่างสุดจะเห็นว่าสัดส่วนมันอยู่ที่ 16.58 เพิ่มขึ้นจากเดิม 11.76 นะครับนั่นหมายถึงว่าสินค้าเกษตรและอาหารในปีนี้และปีหน้ามันจะมีความสำคัญมากเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าตัวอื่นๆซึ่งเป็นนอนฟู้ดนะครับอันนี้ในส่วนของกิจกรรมที่เราทำก็ในส่วนของอาหารแน่นอนหลายๆท่านคงได้ยินชื่องานกอล์ฟฟู้ดที่ดูไบนะครับเดือนพฤษภาอันนี้ก็เป็นโทษครับเดือนกุมภานะครับก็อันนี้เป็นเดือนกุมภาปีนี้แล้วก็ที่บูธของไทยก็จะมีคนเข้ามาประมาณนี้นะครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เวลาที่นำสินค้าเข้าไปเราก็จะไปส่งเสริมในเรื่องของคอน sumer ด้วยนะครับก็จะไปร่วมกับทางซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ทำเป็น in-store promotion ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับอันนี้เป็นสินค้าผลไม้ของเราที่เข้าไปนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เห็นภาพว่าปัจจุบันนี้เนี่ยและในขณะนี้เนี่ยตลาดตะวันออกกลางได้กลับคืนมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ภายในปีนี้ปีหน้าก็จะเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงมากสำหรับเรานะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเรียนไว้นอกจากประเทศพวกเขาเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันแล้วเขาจะมีรายได้มากขึ้นอันที่สองที่สำคัญมากก็คือว่าในกลุ่มประเทศ GCC เนี่ยค่าเงินของเขาผูกกับเงิน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นในเรื่องของการผันแปรเขาน้อยมากเขาแล้วก็ค่าเงินเขามันได้ลดลงนะครับไม่เหมือนกับทางเมื่อกี้ผมเรียนให้เห็นว่าตลาดตุรกีใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องค่าเงินอ่อนค่าแล้วนำเข้าจากเราได้ยากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ว่าในเบื้องต้นนะครับตอบคำถามของทางสมาคมว่าทำไมปีนี้หรือปีหน้าเราจำเป็นที่จะต้องมองตลาดตะวันออกกลางครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านผอ.ปนชมากนะคะทีนี้เราก็คงอยากจะเรียนถามคุณประสานบ้างแล้วว่าอะไรที่เรียกว่าเป็นฮาลาลคืออะไรฮาลาลมีกี่ประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณประสานลองเล่าให้ฟังหน่อยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ขอความสุขสวัสดีนะครับประสบกับท่านดร.ประกรณ์ปริยากรและคณะวิทยากรพร้อมทั้งผู้รับฟังทุกท่านนะครับเรื่องของการค้านะครับมันเป็นหัวใจของเราแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างจากท่านศาสนามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการค้าถือว่าเป็นแบบอย่างการค้าถือว่าเป็นสุนนะห์ที่ทุกคนจะต้องอยู่ในหัวใจและอยู่ในจิตวิญญาณนะครับดังนั้นในเรื่องของวิถีชีวิตนะครับกับเรื่องของฮาลาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนวันนี้ถ้าเราจะไปค้าขายกับประเทศมุสลิมหรือว่าเราจะไปทำธุรกิจกับเขานี่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับก็ทำยากอยู่แล้วณวันนี้ช่องทางการทำธุรกิจเนี่ยมันมีความหลากหลายเยอะมากนะครับไม่ใช่ช่องทางที่เราเพียงที่เราคิดเราส่วนมากเราจะเข้าใจกันเพียงแต่ว่าฮาลาลเราก็จะถามเรื่องของฮาลาลเป็นส่วนมากแต่การค้าเนี่ยมันคือวิถีชีวิตมันคืออิสลามเวย์มันเป็นวิถีอิสลามที่อยู่ในพี่น้องมุสลิมอยู่ในความเชื่อนะมันอยู่ในความเป็นวิถีชีวิตมันไม่เฉพาะที่เรากำลังพูดกันถ้าเราพูดถึงฮาลาลในความรู้สึกและความเข้าใจของโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเนี่ยจะมองเรื่องอาหารเป็นหลักนะว่าเราจำเป็นจะต้องทำอาหารไปขายเขาเป็นผลไม้เป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
นะครับเรื่องของอาหารนี่เป็นส่วนที่จะพูดว่าถ้าใน100%อาหารแค่ประมาณ30ประมาณนั้นแล้วยังมีส่วนอื่นๆที่ทำได้ง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับดังนั้นน่ะให้ท่านนึกว่าวิถีชีวิตหรืออิสลามวิถีอิสลามเนี่ยคือปัจจัยหรือหัวใจหลักของการทำธุรกิจผมพูดอย่างนี้หลายที่ผมบอกอย่าไปพูดเรื่องฮาลาลมันเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ใช้ให้ทำได้กับทำไม่ได้ให้กินได้กับกินไม่ได้นะครับให้ดำเนินการทางธนาคารการเงินที่ได้กับไม่ได้สองซีกแต่หัวใจของมันคือเราจะทำยังไงกับวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมที่มีประชากรที่บอกณวันนี้บอกประมาณเกือบ 2,000 ล้านทั่วโลกเราจะทำยังไงนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะพูดแล้วก็ปลูกฝังแล้วก็สอนเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราพยายามจะสอนเยาวชนรุ่นใหม่ๆด้วยว่าการที่คุณจะทำธุรกิจกับพี่น้องมุสลิมนี่ให้ดูถึงวิถีชีวิตอิสลามวิถีชีวิตของเขาว่ามุสลิมเนี่ยมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมอย่างไรเอาตัวนี้มาตั้งก่อนแล้วถ้าคุณตั้งตัวนี้ได้เนี่ยคุณจะทำธุรกิจได้นะนี่คือประเด็นที่หนึ่งก็ขอต่อเลยนะครับแข็งและจุดเด่นของสินค้าฮาลาลไทยอะคะมีอะไรบ้างคะครับทีนี้เราขยับเข้าไปว่าณวันนี้เราจะทำการค้ากับพี่น้องมุสลิมละเอาว่ากลุ่มประเทศ G4 คือ6ประเทศนี้นะเอายกตัวอย่างอันนี้ก่อนคือเอาให้มันกระชับนิดหนึ่งอันดับที่หนึ่งเลยคุณต้องเรียนรู้วิถีชีวิตการเป็นอยู่เขาณวันนี้เขาตื่นนอนไม่พร้อมกับเราเขานอนไม่พร้อมกันเราละหมาดดุฮรีกับเขาละหมาดดุฮรีคนละเวลากันคือเวลาเข้าเวลาเดียวกันแต่เวลาทำพิธีเนี่ยมันคนละเวลากันแตกต่างกันอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะไปทำธุรกิจไปค้าขายกับกลุ่มประเทศเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย2 โมงเช้าเขาเนี่ยคือเที่ยงเราอันนี้คืออันดับที่หนึ่งก่อนถ้าว่าคุณไปส่งอะไรต่างๆเข้าไปหาเขาเนี่ยในขณะที่บ้านเรา2 โมงเช้านี่เขาอยู่ประมาณตี 2เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเรียนรู้ก่อนอันดับที่หนึ่งที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝ่าเขาจะนอนเนี่ย4 ทุ่มอันนี้คือหัวค่ำกันเลยนะแต่บ้านเราประมาณตี 2ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมฝึกนะครับเพราะอันนี้เราฝึกให้คนทำธุรกิจโดยคุณไม่ต้องบินไปที่6 ประเทศคุณจะทำธุรกิจกับเขายังไงคุณนอกจากไม่ต้องบินไปแล้วคุณไม่มีเงินด้วยไม่มีทุนแล้วคุณจะทำธุรกิจกับเขายังไงไม่มีทุนแต่จะทำธุรกิจกับเขายังไงแล้วสิ่งที่คุณทำธุรกิจกับเขาเนี่ยนะครับอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเมื่อคุณไม่มีทุนแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จนะอันนี้คือสิ่งที่เราทำก็พอเราทดลองทำแล้วก็ฝึกทำเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือความสำเร็จที่เขาได้ทำธุรกิจได้แต่วันนี้ในสิ่งที่เราพยายามฝึกเยาวชนเนี่ยเราไม่กลัวเรื่องว่าเขาทำธุรกิจไม่สำเร็จนะกลัวว่าเมื่อเขาทำธุรกิจสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะห่างไกลจากภาคศาสนานี่คือสิ่งที่เรากำลังห่วงเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปนิดนึงว่าถ้าเราไม่ใช่เรื่องของฮาลาลคืออาหารเท่านั้นแต่มีอะไรอีกบ้างที่เราจะค้าขายกับเขาเราก็จะดูช่องทางอย่างเช่นในเรื่องของโลกการค้าออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเสื้อผ้าสามารถค้าได้เลยวันนี้ถ้ามีใครเป็นผู้อยากสนใจก็มาคุยนะครับสามารถจะค้าได้เลยสามารถจะติดต่อเชื่อมโยงกับเขาได้เลยสามารถจะส่งสินค้าไปได้เลยนะครับนอกจากเสื้อผ้ายังมีเพราะผมเนี่ยอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียในขณะที่ว่าค่อนข้างจะโชคดีคือเราไปครั้งแรกตั้งสมัยรถการ์ตูนเนี่ยวิ่งอยู่บนถนนที่มีฝุ่นเต็มไปหมดจนกระทั่งณวันนี้ไปเหมือนกับดั้งรถไฟฟ้าแล้วคือช่วงระยะผ่านมาตลอด48 ปีเนี่ยเราเดินทางไปมาแล้วอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วก็เห็นว่าเราจะทำการค้ากับกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่ยากมีหลายวิธีการมีหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการก้าวเดินก้าวแรกนะครับเป็นเรื่องที่ก้าวเดินที่ง่ายมากเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเพื่อนที่เป็นชาวอาหรับซาอุดิอาระเบียมาเยี่ยมแล้วเราก็พาไปเที่ยวแล้วก็นั่งคุยกันมากมายเขาบอกว่าสิ่งที่น่าทำที่สุดคือขณะนี้คือการค้าที่เป็นระบบออนไลน์
สามารถที่จะส่งสินค้าถึงกันได้ทำได้2ลักษณะที่1ก็คือส่งตรงเป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่นักไม่มากนักน้ำหนักไม่เยอะนักตรงได้ถึงลูกค้าปลายทาง2คือเอาสินค้าไปตั้งที่ยิดดะห์แล้วก็มีศูนย์กระจายแต่เป็นระบบออนไลน์ไม่ใช่เป็นระบบค้าที่เป็นระบบปกตินะครับทีนี้พอเรามาดูนะครับถ้าว่าพูดแล้วมันนั้นก็ถามได้นะครับถ้าเรามาดูว่าในเชิงลักษณะผมยกตัวอย่างในเรื่องของที่เราทำที่บอกไปแล้วเนี่ยสินค้าที่เป็นกลุ่มวิถีชีวิตมุสลิมแต่ไม่ใช่อาหารนะไม่ใช่อาหารก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราทำตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเช่นสิ่งที่ถามว่ามุสลิมเขาจะเลี้ยงสุนัขมันก็ไม่ได้ใช่ไหมถูกก็หันไปดูว่าแล้วอะไรบ้างที่มุสลิมเขาเลี้ยงขณะนี้ที่เราส่งไปเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทนกประเภทกระต่ายประเภทกระรอกประเภทชูก้าเกือบทุกสัปดาห์ส่งไปนะครับเกือบทุกสัปดาห์ตั้งในกลุ่ม GC เนี่ยเกือบครบทุกประเทศแล้วนะครับและในกลุ่มประเทศมุสลิมเนี่ยอีกหลายประเทศที่เราส่งไปนะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะบอกว่าในขณะนี้ในเรื่องของการติดต่อการค้าการขายกับกลุ่มประเทศเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วนะครับทีนี้ขยับขึ้นมาว่าหลังจากนั้นนะครับเรามีสินค้าประเภทที่มันใช้มูลค่ามากขึ้นใช้ทุนมากขึ้นนะครับประเภทพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของสินค้าประเภทปศุสัตว์ขณะนี้ที่เราส่งไปเยอะมากที่สุดในประเทศไทยก็คือไก่นะครับเป็นสินค้าที่เราส่งเข้าไปแต่ส่วนมากในขณะนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับเรายังไม่สามารถที่จะส่งไก่ที่เป็นตัวกลมไปทั้งตัวเพราะการบริโภคของพี่น้องที่นู่นเนี่ยเขาจะบริโภคไก่เป็นตัวนะเขาวัฒนธรรมเขาจะไม่ได้บริโภคแบบเราครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อไม่นานเนี่ยผมเดินทางไปทำนะครับประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเราก็ไปนั่งทานอาหารคือของเราเนี่ยเวลาเราทานอาหารเราก็จะบ้านเราเนี่ยไปทานก็จะสั่งชิ้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสะโพกหรืออาจจะเป็นปีกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่นู่นน่ะเขากินเป็นตัวเราสั่งข้าวหมกแล้วก็สั่งไก่มาเนี่ยรูปหนึ่งก็คือประมาณ1/4ของไก่1ตัวนะปรากฏว่าเมื่อผมทานเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นไปเพื่อจะจ่ายเงินถูกไหมปรากฏว่าร้านบอกว่าคนที่นั่งข้างท่านจ่ายไปแล้วนะคือเวลาการบริโภคของเขาเนี่ยกับการบริโภคของเราเนี่ยไหมวัฒนธรรมความรู้สึกแตกต่างกันเรากิน1/4เขามองว่าเราอาจจะเงินไม่พอหรือเปล่าถูกไหมขณะที่เขามากินตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักกันแล้วก็ไม่เคยเจอกันแต่เวลาเราจะไปเช็คบิลเนี่ยเขาบอกคนข้างจ่ายไปแล้วว่าเราสั่ง1/4เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคหรือการส่งไก่ออกลงไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นไก่ตัวขนาดนี้ประเทศไทยเนี่ยยังสู้ประเทศบราซิลไม่ได้เพราะที่นู่นเขาทำไก่อยู่ที่8 ขีด 9 ขีดแล้วก็1 กิโลถึง 1,200 แต่ของเราเนี่ย2 กิโลกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ส่งชิ้นส่วนไปเพราะชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างเช่นอกเนี้ยเขาจะไปทำชวาร์มาพวกนี้ก็ต้องมีเรียกว่ามีสามารถที่จะชิ้นส่วนสามารถที่จะร้อยเรียงในเรื่องของการปิ้งย่างได้สะดวกกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราส่งอยู่เกือบทุกวันเลยก็ว่าได้เพราะขณะนี้เรามีหน่วยงานย่อยของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยอยู่ที่นนทรัชดาเพื่อเซ็นอนุมัติในการส่งสินค้าประเภทนี้ออกทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็จะมีสินค้าประเภทที่ไม่ใช่ปศุสัตว์ก็ประเภทพวกปลาทูน่านะครับสับปะรดกระป๋องนะครับพวกเครื่องดื่มโดยเฉพาะที่กำลังมาแรงมากก็คือเครื่องดื่มที่ผสมเมล็ดแมงลักนะเพราะว่าอันนี้กำลังมาแรงแล้วก็เป็นสินค้าที่เราประสบผลสำเร็จในตลาดซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมากเลยตัวนี้นะครับคุณประสานคะมีผู้ประกอบการถามว่าสินค้าของเขาเนี่ยถ้าจะทำการค้ากับอาหรับเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตราฮาลาลไหมคะของไทยแล้วถ้าจะมีตราฮาลาลนะคะจะต้องทำยังไงคะคือในส่วนของสินค้าเนี่ยกลุ่มประเทศอาหรับเขาให้ความสนใจนะครับสินค้าที่มีการรับรองทำไมเขาต้องให้ความสนใจสินค้าที่มีการรับรองเพราะเขาไม่ได้มาดูด้วยตัวเองอย่างเช่นสินค้าปศุสัตว์เนี่ยเราส่งไปที่เขาเนี่ยจะต้องผ่านการรับรอง
ไม่เพียงแต่แพทย์ผ่านการรับรองเนี่ยเขาต้องมีหลักการของเรียกว่าหลักการควบคุมดูแลอย่างเป็นระบบนะครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเรายังส่งสินค้าไปไม่เยอะแล้วเขาก็เข้ามาตรวจเรานะครับทางกลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยกลุ่มนี้ก็เข้ามาตรวจเขาบอกว่าต้องมีผู้ที่ไปควบคุมกระบวนการเชือดในเต็มเวลาก็คือเมื่อมีการเชือดไก่ตั้งแต่2 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ยต้องมีคนไปคุมตลอดนะแล้วเราก็มานึกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับคือวิถีชีวิตของเขาเนี่ยที่ถามเรื่องของการรับรองเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าในกลุ่มประเทศอาหรับที่เราไปอยู่เนี่ยเขาเวลาเขาจะทานไก่นะก็จะมีรถเนี่ยบรรทุกไก่เป็นมาประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะมาส่งแล้วตามร้านมาส่งเอาไว้พอส่งเอาไว้ปั๊บเนี่ยพอประมาณตี 3เพราะพี่น้องมุสลิมเนี่ยพอประมาณตี 3 ตี 4เนี่ยจะเริ่มตื่นแล้วเพราะว่าจะทำพิธีละหมาดซุบละหมาดตอนประมาณเข้าเวลาประมาณตี 5 ตี 4 ครึ่งแล้วเขาก็จะขึ้นมาละหมาดยามดึกช่วงตี 3เนี่ยแล้วเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยทีนี้ถ้าเวลาเขาจะไปซื้อไก่ใช่ไหมไก่ที่มาส่งก็จะอยู่ในกรงมีหลายๆชั้นเป็นไก่เป็นนะครับเป็นไก่เป็นพอเวลาที่เขามาซื้อเขาจะชี้ว่าฉันซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้แล้วเขาก็จะยืนดูคนเชือดด้วยตัวเขาเองว่าเชือดเนี่ยถูกต้องไหมนะนี่คือวิถีชีวิตของเขานะครับพอมาเขาต้องประชากรมากขึ้นเขาต้องสั่งไก่จากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาต้องบอกต้องมีคนคอยไปคุมนะคือคอยไปดูนะคือหมายความว่าดูแทนเขานี่ก็คือเมื่อถามว่าแล้วสินค้าที่จะส่งไปในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยต้องจำเป็นต้องขอไหมอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเพราะเขาจะเชื่อมั่นสินค้าเหล่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างว่าแล้วถ้าไม่ใช่อาหารล่ะถ้าเป็นอื่นล่ะเขาก็ยังไปพบว่าบางครั้งรองเท้าเนี่ยนะครับตัวที่อยู่ที่ส้นของรองเท้าที่ติดอยู่นี่นะทำด้วยหนังของสุกรเขาก็ไปตรวจพบเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมันณวันนี้การรับรองของเรื่องสินค้าฮาลาลเนี่ยมันไม่ใช่อยู่เฉพาะเรื่องของอาหารแล้วอุปโภคบริโภคเรื่องอื่นเนี่ยมันก็เริ่มขยับไปเพราะว่าเรื่องของสุกรเนี่ยมันมีส่วนที่เข้าไปผสมในสิ่งที่เป็นโปรเซสเนี่ยนะครับในสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยนะครับกระบวนการของมันเนี่ย DNA ของสุกรเนี่ยมันเข้าไปอยู่ทั่วดังนั้นก็จึงมีกระบวนการที่จะต้องตรวจสอบนะครับมีแลบห้องหนึ่งมาคุยกับผมเมื่อมี 2-3 วันเนี่ยนะครับเพราะเขาสนใจจะทำความร่วมมือเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการตรวจพบว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะมีปกแล้วปกของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมีชั้นที่เป็นหนังเนี่ยทำจากสุกรด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือเป็นความที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยจึงต้องมีการรับรองมีการตรวจสอบกระบวนการและการรับรองการตรวจสอบกระบวนการเนี่ยณวันนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนก็มองว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยคือไปดูแลให้การรับรองถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ถูกตรวจสอบด้วยนะครับก็ถูกตรวจสอบด้วยอย่างล่าสุดพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยเราก็ถูกออดิตนะครับถูกตรวจจากเจ้าหน้าที่เป็นภาครัฐของประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็จะมาตรวจเราในขณะนี้สำนักงานเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้หยุดนะครับเพื่อรองรับการที่เราจะทำให้อินโดนีเซียมาออดิตเราเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราตรวจอย่างเดียวเราก็ต้องถูกตรวจเพราะว่าสินค้าผู้บริโภคปลายทางเนี่ยต้องการความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ส่งไปให้เขาเนี่ยคือสิ่งที่สำหรับพี่น้องมุสลิมเนี่ยคือสิ่งที่สามารถที่จะบริโภคได้สามารถที่จะใช้ได้สามารถที่จะเลี้ยงได้นะอย่างเช่นในจังหวัดเพชรบุรีของผมเนี่ยมีโรงงานที่ผลิตอาหารที่ไม่ใช่ส่งไปให้คนนะไม่ได้ไปให้ไม่ใช่ส่งไปเนี่ยถามอยากทำอย่างดีเป็นสันในไก่นะครับแล้วก็ทำอย่างดีแต่ว่าส่งไปไหนครับส่งไปในกลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยไปเพื่อที่จะให้ไปเลี้ยงสุนัขที่เขาใช้ฝึกทางการทหารเขาก็ต้องเชื่อมั่นว่าอาหารเหล่านี้รับรองมาถูกต้องฮาลาลไหมเห็นไหมนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะท่านผอ.ปนดมีอะไรที่จะกล่าวเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะค่ะที่อยากจะแนะนำท่านผู้ประกอบการนะคะต้องที่ท่านประสานพูดเนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมที่อยู่ที่ดูไบเนี่ยเราไม่ได้ครอบคลุมไปถึงซาอุดิอาระเบีย
ที่ท่านเล่าให้ฟังว่าคนซาอุไปซื้ออย่างเชือดไก่กันสดๆแบบนั้นเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในประเทศอื่นเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่าง UAE เนี่ยไม่มีแล้วแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเมื่อกี้คำถามของคุณต่ายคือจะต้องมีใบรับรองหรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่าถ้าเป็นสินค้าที่เป็นปศุสัตว์สินค้าที่มาจากสัตว์ที่เชือดเนี่ยก็จะต้องมีนะครับแล้วก็ในส่วนของขออนุญาตเสริมท่านประสานก็คือว่าหน่วยงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่สามารถที่จะออกใบรับรองอันนี้ได้เนี่ยก็มีหน่วยงานรัฐของทาง UAE เขาให้การรับรองไซคอตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คนใน UAE เนี่ยเวลาเขาเดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะไม่พลิกดูว่าจะเป็นฮาลาลหรือไม่เลยเพราะว่าถ้าเกิดสินค้าที่เป็นนอนฮาลาลเนี่ยในดูไบเขาจะแยกไปอีกมันจะเป็นห้องแยกเลยว่าfor non Muslim only แล้วในนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นพวกหมูเป็นอะไรที่ขายนะครับแต่ที่เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เนี่ยเขารู้เลยว่ารัฐบาลเขาได้ตรวจมาแล้วอย่างดีและก็จะต้องเป็นสินค้าฮาลาลครับแล้วฮาลาลของไทยนี่มีโอกาสมากใช่ไหมคะในตลาดอาหรับครับมีโอกาสมากเลยครับคุณต่ายถ้ามองดูตัวเลขที่ผมเอามาให้ดูนะครับจากเดิมเนี่ยตัวฟู้ดเราส่งออกไปประมาณ 11% ปีนี้เนี่ยมันขึ้นไป 16% ของตัวเลขรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วก็นอกจากว่าปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีทองของอาหารด้วยในเรื่องของค่าเงินบาทเรานะครับแล้วก็ความที่เขาผูกไว้กับUS ดอลลาร์เนี่ยความสามารถในการที่จะนำเข้าของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วต้องเรียนว่าในเรื่องของอาหารเนี่ยประเทศไทยเราอยู่อันดับที่13ของโลกในเรื่องประเทศเราประเทศเล็กๆเนี่ยนะครับเราอยู่ในอันดับที่13ของโลกแล้วเราสามารถที่จะส่งออกสินค้าที่เป็นอันดับ1ของโลกได้เช่นแคนทูน่าเนี่ยเราอันดับ1ของโลกนะครับสับปะรดกระป๋องสินค้าที่มาจากมันสำปะหลังนะครับน้ำตาลเราอันดับ3ไก่เราเนี่ยอันดับ5เพราะฉะนั้นเราสุดยอดมากในเรื่องของอาหารแล้วคนที่เขาเป็นคนตะวันออกกลางเนี่ยเขาทราบแล้วเขาก็อยากที่จะนำเข้าสินค้าอาหารจากเราอยู่แล้วครับขอบคุณมากค่ะเนื่องจากว่าเวลาในช่วงเสวนาของเราเนี่ยมีจำกัดนะคะสุดท้ายนี่อยากเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการนะคะที่เข้าร่วมเสวนาในวันนี้นะคะขอสัก2คำถามนะคะท่านใดมีคำถามที่จะถามท่านวิทยากรไหมคะค่ะก่อนที่เราจะจบงานเสวนาในวันนี้นะคะค่ะเรียนเชิญนะคะค่ะมีท่านใดจะถามไหมคะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะงั้นถามมีฝากถามมาว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยอะค่ะมีการแบ่งงานในการทำงานอย่างไรบ้างคะคือคืออย่างนี้นะคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไปสำนักงานอยู่ที่คลอง9นะครับการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นไปตามพระราชบัญญัตินะครับบริหารกิจการศาสนาอิสลามนะครับปีพุทธศักราช 2540 นะครับซึ่งในส่วนงานเนี่ยมีประมาณ13ส่วนงานนะครับส่วนงานฮาลาลเป็น1ใน13ส่วนงานที่เราทำอยู่นะครับแล้วส่วนของสถาบันมาตรฐานนะครับเป็นส่วนที่นะครับดร.ประกรณ์ ปริยากรเนี่ยนะครับเป็นผู้อำนวยการซึ่งก็สถาบันมาตรฐานอาหารฮาลาลเนี่ยนะครับเป็นส่วนงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับแล้วในส่วนงานนี้นะครับนอกจากมีดร.ประกรณ์ ปริยากรเป็นผู้อำนวยการแล้วเนี่ยจะมีดร.วินัย ดาลันเนี่ยเป็นประธานบอร์ดนะครับก็จะมีคณะกรรมการของส่วนงานนี้อยู่นะครับส่วนศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยก็คือส่วนงานของมหาวิทยาลัยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเป็นส่วนงานของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับอยู่ที่นี่แล้วก็ให้การช่วยนะครับในเรื่องของการตรวจอย่างเช่นในส่วนที่มีข้อสงสัยนะครับในสิ่งที่เป็นอาหารต่างๆหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่อาหารก็แล้วแต่นะครับที่สามารถที่จะตรวจเพื่อที่จะให้หายจากการสงสัย
ในสิ่งที่อาจจะปนเปื้อนนะครับของการเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับซึ่งล่าสุดเราก็ตรวจพบ DNA สุกรนะครับในผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งเราก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจในครั้งนั้นเราก็ส่งไปหลายศูนย์แลบด้วยกันเพื่อที่จะเอาข้อมูลว่ามันตรงกันไหมก็ปรากฏว่าข้อมูลก็ตรงกันนะครับนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการรับรองฮาลาลของประเทศไทยเพราะว่าจะทำให้พี่น้องมุสลิมทั่วโลกเนี่ยนะครับเกิดความเชื่อมั่นนะครับดังนั้นหน่วยงาน3หน่วยงานเนี่ย2หน่วยงานก็คือหน่วยงานของคณะกรรมการกลางฝ่ายกิจการฮาลาลกับสถาบันมาตรฐานฮาลาลของที่ดร.ประกรณ์อยู่เนี่ยนะอันนี้เป็นส่วนงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยส่วนศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็เป็นส่วนงานของมหาวิทยาลัยจุฬางั้นตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงานนะคะก่อนจบงานเสวนานะคะดิฉันขอบพระคุณนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่ทำให้งานเสวนาในวันนี้นะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะผอ.ปนดแล้วก็คุณประสานนะคะที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นวิทยากรเสวนาในวันนี้นะคะแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือขอบพระคุณผู้เข้าร่วมงานเสวนาทุกท่านนะคะทางผู้จัดงานนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลและความรู้ที่ท่านได้รับในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ในการดำเนินธุรกิจเปิดตลาดการค้าสินค้าฮาลาลไทยกับนานาประเทศในกลุ่มอาหรับนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านดร.นะคะดร.ประกรณ์นะคะประธานของงานนะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรนะคะค่ะเรียนเชิญด้วยค่ะขอเรียนเชิญผอ.ปนดค่ะทุกท่านปรบมือด้วยนะคะค่ะท่านเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็กรุณาอย่างมากเลยนะคะช่วงที่ท่านเป็นสคต.ดูไบนี่การค้าไทยอาหรับนี่เจริญรุ่งเรืองสุดๆเลยอะค่ะคุณประสานค่ะปรบมือหน่อยนะคะขอบพระคุณมากเลยทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมพิธีปิดงาน Thailand Halal Assembly 2022นะคะแล้วก็จะขอมอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรช่วงถัดไปคือคุณซีนัทมหมัดนะคะเรียนเชิญด้วยค่ะเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานพิธีปิดด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, whilst we're waiting for the staff to set up the stage for our closing ceremony, may I remind you to scan the QR code to complete your online evaluation form, and all participants will receive a certificate, a participating certificate, after you have done the evaluation form. So the certificate will be sent via your email once you have completed the evaluation.
Ladies and gentlemen, please bear with us while the staff is setting out the stage for the grand closing ceremony for this year's Thailand Halal Assembly. Ladies and gentlemen, it is time. We have now reached the final part of Thailand Halal Assembly 2022. Next, I would like to kindly invite on stage Associate Professor Dr. Pakorn Priyakon, Director of the Halal Standard Institute of Thailand, to please deliver a closing remark. Thank you very much, Sinas, for your invitation. Associate Professor Dr. Vinay Dahlan, Founding Director of the Halal Science Center at Chulalongkorn University. His Excellency Mr. Yasan Owood, Secretary General of the Standards and Methodology Institute for Islamic Countries, Mr. Pasan Bunsong, Vice Secretary General of the Central Islamic Council of Thailand, honorable speakers, distinguished participants, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I would like to extend my appreciation to all honorable speakers and distinguished participants for your kind contribution and participation in our Thailand Halal Assembly 2022. Your kind support for our event under the major theme Soft Powering of Halal Science, Technology and Innovation is highly appreciated. The conference in all sessions during the last 2 days is found to be very fruitful and successful, surely for all of us here. On this occasion, I would like to summarize the report during our Thailand Halal Assembly 2022 as follows. The number of participants registered on all platforms is more than 531 participants from 38 countries. However, the number reported here may not include the user reaching the event on the online session. It might be 2 or 3 times bigger than the number of on-site participants. Roughly not less than 1,500 participants altogether. This year, our 2-day of Thailand Halal Assembly 2022 comprises of the 15 Halal Science Industry and Business of 15 HSC, the 8 International Halal Standards and Certification Convention 2022 or HSC. We are glad to receive effective contributions from honorable speakers for HSC and ISATEC conference. There were 23 speakers from 13 countries, namely Indonesia, Malaysia, Egypt, Turkey, Pakistan, Gambia, United Arab Emirates, Algeria,
France, Brunei Darussalam, Australia, Poland, and Thailand. For the International Halal Standards and Certification Convention, we are generally appreciated to have very positive contribution from the Standard and Methodology Institute for Islamic Countries, or OIC CIMIC. Thanks again to Mr. Ehsan Ovud, Secretary General of CIMIC, for always supporting us, even though he must be going to attend the OIC conference. He said to me in this afternoon that, but he promised to come here. Then he come to Bangkok again. Thank you very much indeed. There were 6 speakers from Turkey, Indonesia, Malaysia, Pakistan, and of course Thailand. This year we have been working together with the Research Synergy Foundation, or RSF, of Indonesia on the academic presentation session under ISATEC. We have 42 participants in the academic presentation, including 37 oral presentations and 5 poster presentations from 16 countries, namely Australia, Brazil, Brunei Darussalam, Egypt, India, Indonesia, Lebanon, Myanmar, Malaysia, the Netherlands, Nigeria, Philippines, Pakistan, United Arab Emirates, Vietnam, and Thailand. We are also honored to have 9 expert judging committees from Malaysia, Gambia, Pakistan, United Arab Emirates, Egypt, and Thailand. Thank you all for your great contributions. Once again, thank you to the Central Islamic Council of Thailand, OIC CIMIC, all honorable speakers, moderators, all participants, and other institutions, particularly Chulalongkorn University, represented by the representative of the president of Chulalongkorn University, for supporting this event and helping us to make it successful, and hope to have this kind of support in our Thailand Halal Assembly next year, 2023, inshallah. Last but not least, we pray to Allah the Almighty for everyone. May Allah protect all of you very healthy and stay safe from COVID-19, and stay flexible and comfortable all the time. May Allah subhanahu wa ta'ala bless and return to us all with all the best. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawadee krab. Thank you very much, Associate Professor Dr. Pakorn Priyakon. May I please ask you to remain on the stage, and can I ask Associate Professor Dr. Vinay Dahlan and also Mr. Prasan Bunsong up on the stage to lead us with a dua to officially close this year's Thailand Halal Assembly. May
I also invite His Excellency Mr. Ihsan Ovud up on the stage as well, please. And also Professor Dr. Fakir Anjum. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حمدا يوافي مكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك اللهم اجعلنا عارفين اللهم اجعلنا كاملين اللهم اجعلنا باركنا علوم العافية اللهم اجعلنا مؤمنين اللهم اجعلنا آخر كلامنا ينتهي أجعل قول لا إله إلا الله اللهم افتح لنا أبواب الخير أبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب العافية وأبواب الجنة وأبواب الرحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحييكم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. On behalf of the organizing committee, I would like to thank all honorable guests and participants for joining us in this year Thailand Halal Assembly and hope to see you all again in Thailand Halal Assembly 2023 inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawadee ka. May I invite all speakers at the event up on the stage to take a group photo. So we will take the photo backwards from the stage. Can I please ask all participants that are seated to stand up to join us in the photo as well? สำหรับผู้ร่วมงานที่นั่งอยู่ทุกท่านนะคะก็ช่วยกันยืนนะคะเพื่อที่จะร่วมถ่ายรูปด้วยกันค่ะ ท่านผู้ประกอบการคะเรียนเชิญถ่ายรูปด้วยกันนะคะขอทุกท่านยืนขึ้นนะคะค่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันนะคะ ข
ขอบคุณสำหรับทุกท่านวันนี้นะคะลำดับสุดท้ายนะคะขอเชิญเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริหารศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะหลัง ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะกันก่อนไปนะคะทุกคนเลยนะคะบนเวทีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตั้งแถวรอเลยได้นะคะมีข้างที่พื้นนะคะแล้วก็ยืนข้างบนเวทีแล้วก็เชิญผู้บริหารด้วยนะคะ
รย์ประกรณ์พูดใช่ป่ะแล้วเขาก็อยู่อย่างเงี้ยอาจารย์วินัยก็มองว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกแล้วว่าไปไหนเขาก็ตั้งข้างหน้าแล้วเขาจะมายืนถ่ายรูปข้างหน้าจะบอกว่าเชิญด้านหลังเลยครับ